Umugambi n'ubu. Uwo ni wo mugambi mushasha rero wariko urambwira? Yego. Ubona ko wozana amafaranga menshi. Neza gose, yego, sindakubesha. Ivyo wariko uravuga vyari ivyo, kandi uwo mugambi wariwo. Je ndafise ingorane, kandi ni ingorane zidasanzwe. Jewe ndafise ikintu kinyima amafaranga. Urumva, mperuka mbitse amafaranga, mugabo ukeye ngahiga iyo yaroye nkabura. Je sindamenya ico arico. Ni kuri kose. Nuko nawe umugambi wariko urambwira wariwo. Muhungu, uraraba neza ndakubarire ivyo arivyo vyose. Je mbere ntakubesha, ubunye ndabona ko umenga ngiye kugara ahubwo. Oya, ahubwo ndakubwiye, ndakurangiye, uze urabe neza. Ngira ko baravuze ko hariho akantu kiba amafaranga ngo bita agatunzi, koba ariko rero kayiba kayashira, ariko wumva utaha yose ukayabiziganya neza ugasanga yagiye, yego. Sha. Ivyo arivyo vyose. Je mbere ntakubesha, ubunye ndabona ko umenga ngiye kugara ahubwo. Oya, ahubwo ndakubwiye, ndakurangiye, uze urabe neza. Ngira ko baravuze ko hariho akantu kiba amafaranga ngo bita agatunzi, koba ariko rero kayiba kayashira, ariko wumva utaha yose ukayabiziganya neza ugasanga yagiye, yego. Sha. Je ivyo novyemera vyoba navyo. None gasha, amafaranga mperuka nabi nashinguye neza, bukeye nkabura namba. Je nibaza ko ari vyoba ari n'ivyo. Ni ukubariza aho nyene. Nayo ahandiho ku mugambi wariko urambwira, nukuri wariwo. None nogira ntamafaranga ariko aragenda, mbere nzohava nugara na botike. Ni ukwegera abahinga. Oya, nakwemereye. N'akandi ndakongera. Wewe wavuga ngo twahebanye. Oya, n'ubundi yataba jewe, ntubona ko wewe wari usigaye wirengagiza? Wewe wari imarisha. Ubundi ngo ntubona ko ndi imana? Ko kabisa. Kurya namye n'ubu simpindura. Nagende kabisa. Uze mubwire uterega ariho. Oya, none ivyo nivyo kuvuga, ivyo nivyatwe na wewe, tubiyaga turi babiri na wewe, nkuko n'ubundi twari tubizinanye imwe na wewe. Naje umunsi umwe nzogusohokana, twicare hamwe ku kabari, tudusangire nkakumpaye. Je nibaza ko atangorane. Yo. Turasubiye kubonanaga yemwe. Rega n'ubundi vyari vyagize wewe. Oya. Yep. Erega sha, burya umugore wundi aratinyitse, ubanza kugenda buke buke, niwirabire. Yego. Yego kabisa, nanjye ndakurabire sha. Yego. Naje umunsi umwe tuzohura tuyage. Yakaraho ugahawe n'ugukunda. Nanzi pe. N'ubundi ngaha anye nuko maze kubona yuko atangorane, none ko yishinga mu rundi kuguma yirukangira mu rucuruzwa rwiwe atambabaye. Enda niwihereze, enda niwihereze sha. Urakoze. Asha, nashaka ko dusubira kubonana pe. Eje nije rero ntoguha. Eh? Enda zigongane, duhuze umutima. Si ivyigano. Nagomba urambishashe ngaho, ntazowazanye wewe? Isashe. Mbe ndaza kuyikoreshereza jewe, zirangeha nyene. Reka kungora shara. Eh. Reka kungora, ziri kure vraiment, kandi ubu ndihuta. Ngomba gutaha kare. None aha ngomba kugara. Nawe turavugana vya bindi. Hirya nta ngorane, we turabivugana. Indira gatoya. Yego, ngo nyaruka, nyaruka umbarire. Yego, nyaruka umbarire, naje nagomba kwihuta kuko mfise abakiriya benshi. Ariko yewe, aya masaha ko wugaye, none wihutiye iki? Baye hakiri kare. We ntavyo womenya share. Nibiki? Hambere ndakubwire. Aha ngomba nze gufata agacupa kweri, ngomba nze kuraba ahantu mfata agacupa. Aho. None gashaka ko nayagenda ntayarimbo nagenda. Ah, ewana. Yego. Uko niko bimeze. Hano ndiko ndacuruza, gucuruza, yego ndacuruza, mugabo sinoca nguma ndavyihatirako mbona ata nyungu irimo. Nta kundi, ho kinda gufasha umubabaro. Naje we nje ndugara, nta kundi. Kumbura igihe nawe wompa kamwe. Ndaguha nyene. Yego.